Petits oiseaux côté ou pralé, moi pralé kay fillette lalo qu'on mangeait timoun. Si walé la manger ou tout. Petits oiseaux côté ou pralé, moi pralé kay fillette lalo qu'on mangeait timoun. Si walé la manger ou tout. Brique colobrique, aussi ol manger qu'au sol. Oulô. En passant la ville au caille, toute bête tombée dans bois. En passant moins Port-au-Prince, toute bête tombée dans bois. En passant dans ville Jacmel, toute bête tombée dans bois. Petits oiseaux, côté où pralé, moi pralé caille fillette lalo qu'on mangeait timoun. Si walé la manger ou tout. Brique colobrique, aussi ol manger qu'au sol. Oulô. En passant la ville au caille, toute bête tombée dans bois. En passant moins Port-au-Prince, toute bête tombée dans bois. En passant dans ville Jacmel, toute bête tombée dans bois. Ou qu'on ait papillon? Est-ce qu'on ait papillon? En mauvais vent, n'homme qui soudé n'en flait aller venir en l'air. Pas fait ça marcher, ou qu'on ait papillon? L'esprit qui prend plaisir d'envirer l'espace l'envers l'andrette là, oui. Nom tourbillon, oui. Papillon, mon cher, papillon noir. Oh. Depuis quelque temps, moi j'ai envie qu'a fait la reine dans kem. Yon éclair qu'a vironné j'aime tout le temps. Yon soleil malin qu'a monté descendre, qu'a fait la tibite dans l'esprit, en pile monde, frères, sœurs, amis, habitants, tout le monde boy ici trapper déjà. Ton est boulem. En bari dit oui, mais en tout cas, Jean-moi à là, Jean-moi m'zoulan là, yo trapel. C'est le moins qui pour ta dire Jean bagay ça chaud en dedans. La code vente moins. La fond moins. Potrion tranché qu'a pouvait coller sous moins. Kounya yon l'ennui comme ça, m'lever, mal tomber sous loco. La gen nouvelle là nan men, et puis me souffler parole là dans zèle papillon. Même côté à papa loco passer un coup de fil, li pousser commission, li pousser l'aller et puis li dit poser. Mettre la dit pas vini. Li dit pas prendre chance traverser. Pas entrer dans causer, embrasser folie sans comprendre. Question voler et puis quitter tête ou à terre. Question courir pote falou aller devant pendant l'espoir traîner derrière. Maman la gen doit bien douce mais ti bouche là il tellement haute, il pas fouti joindre chemin pour aller là-dedans. Symphonie en aller. Mais qui brille à goué voyez tout nain. Parole la file est bien douce nan vent, à joindre à goué mais qui mode nouvelle qui tourne. Nouvelle tranchée. Si l'emplan voyager et colis tourne, tant qu'au volcan. Qui j'en pour te mettre m'clé là encore. En tout cas, me poser tant des frères. Oui, me poser frère. Fait dit, ou fou. Depuis les âmes, cassé réveil là.
me casse réveil moi t'a compter joie avec tout battement en tête kem et puis m'inscrit absence moi dans ville coûte que coûte yo. Catarina, Nassau, Santiago. M'entendez bruit pied yo dans dôme mais un coup de silence dans semelle moi. Depuis les ça azamim m'ploie rêve là mettez l'en bas matelas et puis me couper l'en mes coups de jet. Quand nos fins t'en main chanter, gen tan gen bout de viande gratis ti chéri k'ap danser. Riel ça c'est un plateau côté souffle, suspend flanin, yon couteau k'ap tranché nom la tête bénie. À l'aube d'une chanson de canon, viennent bouger quelques bouts de chair gratuite. Cette rue, un plateau où se brise l'aventure du souffle. Un couteau qui scinde l'âme d'ici-bas. La vie prend loi dans une musique enragée, mec ben un sang gras ou cochon en bas assassinat poté non yo. La vie en transe dans un violent rythme, plénitude des mains cruelles qui donnent leur signature au braquage. Yon l'histoire manche longue, logée, inondée, qui potait témoignage sous monde qui déraillait, acti monde qui fête dans douleur trip cap codé, épopée de sombres instants qui témoignent le déraillement des êtres que le malaise du sans-pain a enfanté, lourde charge de la montée du silence, barque de l'effroi, tant que Shaila Pilou, c'est tant que nous fait silence, son canotte la Pérez. À lettre rouge, l'amour en zone, qui puis bon geste pour être chapeau devant l'amour. Qui puis bon geste pour être chapeau devant sang. Alerte rouge à la mort. Meilleur geste pour saluer le sang. Chaque coin est une instance de mort. Le quartier froid dans ce concert de coups de feu. Chaque petit coin, c'est quartier général, la mort, zone nan, fret, koumab. C'est balle seulement qu'a fait balle. La saison se nomme mélodie de la gâchette. Clame l'absence du soleil. Fait place aux rêves de lumière qui prolongent leur vie en attente d'un envol pour demain, les ailes clouées au sol. Saison ça baille tête linon, brille gâchette. La fait violet, soleil la marron. La baille moun fil pour rêver lumière. C'est ça qu'a la kawel. Y a tant ni jou pour la vie mio. Pourtant elle yo coudra gauche à terre. La pli a dégrané, chaque goutte son flé, bel malais. Yo pressé comme ça pour faire côte ou n'aime pas soi. Saison ça baille tête linon. Assassin. C'est plaisir ça, les noms nous fêlés. C'est plaisir ça pour le garder. Jean Moun Captain, tout n'importe. Il pleut des bijoux de malheur, si pressé de cribler des corps. La saison se nomme assassin, se réjouit de la fêlure des âmes, contemple la décadence des compagnons de l'espérance. Pour ma mère, Jeannette Oxylus, qui pâtit depuis 2006. Ils ont levé campé qui fait commencer, crasse lire en bas paume. C'est souffle petit tout, cap causé ak sal pareil. Château te fait pour moyen, tout n'est poussière. Tout moi-même marié avec des tripailles. Depuis où mourir, la vie tout n'est graine la pli cap qu'à l'on aime.
À l'aube d'une révolte en ruine sous ma peau, le souffle de ton gosse qui courtise l'au-delà, le château que tu m'as construit part en vrille. Moi tout entier épouse l'effondrement. Quand tu meurs, la vie devient pluie de mon côté. Poussant à peine, j'ignorais que ta saison serait close. Je ne voulais pas apprendre à pleurer au crépuscule d'un samedi quand un camion leva le voile sur ta fin. Les fins cap paraît, m'pas de connaître si saison l'en tape bien tant kaba, m'pas de gain pièce folie apprendre crier dans l'angélis jour samedi ça mais yon camion te fait moi qu'au voyage au bout. Zami taipam nan mou vivant cœur main lagé ou tellement posé ou souffleter l'enfer dans quel chrétien vivant. Avant samedi soit ça, avant mardi soit ça, vie ou t'es en couille un petit train qui pas pressé. Avant mardi soit ça, la vie où t'es son un coup soleil qui a chanté dans Jésus, tant coup guitare qui a joué éclairé ou sous table distraction. Nan yon valou, 11h dans matin, même voix Bob Marley, pas de connaître si souffle après le couper. M'a crié parce qu'on allait mais de l'eau j'aime pas assez pour laver son. M'pas de gens m'attendre si grand matin ça ou t'as bien temps aller. Joue pour tout avenir ma gloire en boise vide. Ni pour diffé ou corps t'as bien temps éteint. Ni pour l'amour ak mais on pas là les poésies a fait la pli. Mon ami à l'âme vivante et au cœur large, assez tendre pour gifler la cruauté des humains. Juste avant ce mardi soir, ton petit train roulait paisiblement. Juste avant ce mardi soir, la vie était chanson de soleil dans tes gestes. Comme une guitare, ton éclat de rire sur les tables de distraction. Ayant Valou, 11h du matin, la voix de Bob Marley ignore que tu ne vas plus la respirer. Je pleure ton départ, mais pas assez de larmes pour laver ton sang. Je ne m'attendais pas à ce que sitôt ton passage dépeuple l'avenue ma gloire ambroise, ni que ton désir de voguer s'éteigne, ni que ton amour et tes mains manquent aux averses des lettres. Pour belles amis taille gogmoin dans Port-au-Prince. Me songer chaque bouteille qui vient s'attirer nous pour nous sourire, pour nous café sans demander sous chaque moment qu'a passé sous terrasse la vie. Chagrin yo al fait loin, la vie nous clairait ou la vie pas jamais clairée, yon nuit dans Port-au-Prince. À mes amitiés solaires des terrasses de Port-au-Prince. Je me souviens de chaque bouteille qui arrivait pour nous arracher le sourire, pour acquérir cet instant sur la terrasse des illusions. Les chagrins recroquevillés ailleurs, nos vies rayonnaient comme jamais. Un soir, à Port-au-Prince. Ça va passer à la radio.
À travers une voix assez pâle, fabriquée à la seconde pour les circonstances pénibles, les sympathies prétendues sincères et les condoléances dépourvues de toute émotion. Ce moment qui poussera la plupart des auditeurs à changer de poste. Ça va passer au journal, dans le petit coin d'une page que peu de gens voudront lire. Une note formulée d'avance dans laquelle on ne fait que renommer le cadavre et ajouter le témoignage détaillant les conditions de sa chute. Une alerte adressée aux proches de la victime qui a dû suspendre son striptease pour apprécier en pleine tempe la touche brutale d'un projectile. Un appel à la famille de la femme retrouvée noyée dans son sang avec un string de travers. Un appel pour réclamer le corps, peut-être déjà congelé dans une morgue, sous l'œil pervers des croque-morts, ces malins qui n'hésitent pas à se servir des morts pour vivre. Dans les coulisses du quartier, tout le monde parle de l'événement. Le clairon de la vie a marqué un dernier son pour la dame. Elle est morte, la femme des heures creuses, la femme qui n'a jamais rien à ajouter après le bonjour, même pas un sourire. La passante du jour dont les yeux abritaient les fracas de la nuit. Personne n'ose pour l'instant en parler à papa directement. On sait bien qu'il s'en fout pas mal des morts. Pour lui, c'est bête de devoir s'investir dans un corps divorcé du souffle. Lui trouver dans l'urgence un logement, payer une somme écrasante pour lui offrir des vêtements chics et un meuble qui se veut bien beau. Rien ne sert d'épuiser un bout de vie pour un cadavre, dit-il. Laisse-le pourrir et barre-toi aussi loin que tu peux de sa puanteur. Moi, je cours sur le lieu du crime pour essayer de voir une dernière fois la face de ma mère. J'ai toujours senti une tendresse enterrée sous ce visage difficile qui doit être maintenant doux, qu'il a rejoint l'au-delà maintenant. Je retiens mes larmes pour ne pas faire foule autour de moi. Un homme dans les parages m'apprend qu'un service funéraire vient de partir avec le cadavre de ma mère. Il m'indique où le trouver, juste à quelques centaines de mètres d'ici. J'arrive à la morgue. 3 femmes sont là. Elles sont debout à l'entrée et s'apprêtent à fermer le portail. Sous les lunettes noires comme un corbillard, leur visage ressemble à la plus vieille tombe du cimetière de Port-au-Prince. Je n'arrive pas à discerner si elles se taisent pour m'accueillir ou m'écouter, ou elles vont me croquer comme les morts. Si elles vont me serrer le cou comme elles font aux gens qui traînent dans les lisières entre la vie et la mort et qui ont le malheur de se retrouver ici. Bon, j'ose m'adresser à elles. Petite fille, nous sommes désolés, déplore l'une d'entre elles. Sans vouloir exagérer, car nous en avons bien la preuve, votre mère n'était pas simple. Elle est venue nous mettre en branle, voyez-vous. D'ailleurs, on ne devrait pas vous en parler. On se demande bien dans quel tracas vous êtes venu nous imputer, n'est-ce pas, qu'on dit que petite fille de tigresse, c'est tigresse? Vous savez, petite fille, nous sommes ici depuis 20 ans à faire ce que certains humains redoutent et blâment, alors que notre seul souci, c'est de nous assurer qu'ils ne finissent pas comme des charognes. Depuis 20 ans, nous aidons des corps à combattre la puanteur. La mort, c'est notre truc, on a ça dans la peau. À chacun sa passion, oui, c'est aussi pour gagner notre vie, mais c'est d'abord par amour qu'on le fait. S'il y a une chose dont on se réjouit, c'est
de faire plaisir aux cadavres, les soigner comme il se doit, qu'ils n'aillent pas frapper la porte du paradis avec le cul sale. Nous faisons cela depuis 20 ans et nous sommes une référence en la matière. C'est comme si nous étions nés pour travailler dans le domaine de la mort. Nous avons tout vu. Des syndicalistes que des jeunes ont tués avec des armes illégales fournies par le gouvernement, des femmes tombées sous les matraques de leurs partenaires en pleine rue, des enfants butés parce que leurs parents n'avaient pas de quoi payer leurs ravisseurs, des passants du bicentenaire, des étudiants rebelles, des ouvriers qui voulaient se syndiquer, des mecs qui n'ont rien fait d'autre que se retrouver face à la police avec leurs dreadlocks, des piétons qui vivaient dans une ville sans passage piéton, des chauffeurs qui roulaient sur une route sans code dans un pays où la seule contravention de circulation condamne le fait de ne pas graisser la patte aux flics qui vous arrêtent. Des gens qui ont essayé de vivre ou de penser en dehors de la société hétérosexuelle. Des gens qui croyaient pouvoir cultiver la dignité dans le champ politique. Des patients que le manque de structure a fait trop patienter devant l'hôpital général. Bref, toutes sortes de cadavres sont passés par ici. Toutes sortes de cadavres ont défilé ici. Ils entrent par ce portail et jamais, allez leur demander si vous voulez, jamais ils ne repartent de leur plein gré, jamais ils ne repartent si ce n'est pour aller grossir la grande famille de Baron Samedi. Jamais nous n'avons eu pareil cas ici. Votre mère, en effet, est la toute première à venir remettre en question notre boulot. Qu'est-ce que la ville va dire maintenant? Que nous sommes incompétentes? Que nous ne pouvons pas gérer des morts? Franchement, votre maman, elle est vraiment cinglée. Hein? Elle nous a fait ce sale coup. On a beaucoup lutté pour elle. Si notre ambulancier était là, il vous raconterait les péripéties. Comment il a dû se battre avec des agents d'autres morgues pour l'avoir. Quand le cadavre est arrivé, nous pensions que c'était un vrai. Et nous étions trop contentes de l'accueillir. C'est notre boulot, on te l'a dit, c'est notre boulot. On soigne les morts pour vivre. On s'est mis tout de suite à s'occuper du corps de votre mère, non sans une once de plaisir. Elle avait des seins à faire tomber le ciel, des hanches parfaites, des jambes qui semblaient ne pas manquer de souplesse quand elles avaient à s'ouvrir. Bref, un corps qui méritait plus que tout notre expertise. Nous l'avons vraiment bien nettoyé et une fois la tâche terminée, nous sommes juste sortis là prendre un peu l'air quand un vent violent s'est emparé du bâtiment. C'est nous qui vous racontons, vous n'étiez pas là, petite fille. Il fallait vivre ce moment, un vent si fort qu'on aurait dit que tous les cyclones du monde étaient en conférence ici. C'est comme si le Dieu que la légende de la bouche qui donne et de l'oreille qui reçoit fait trôner au-delà des nuages, il avait lâché un grand paix pour en finir avec cette terre. On a eu juste le temps de s'accrocher à ses fers forgés et tout partait dans tous les sens. Des chaises se cognaient au plafond, des bureaux se renversaient, des vitres se cassaient, des cercueils s'envolaient pour retomber sur nos têtes. Le lieu s'agitait comme s'agite la tête du président quand le peuple sort crier son mal-être dans la rue. Cet apocalypse n'a duré pas plus de 15 secondes, mais a suffi pour nous abattre. Nos corps en sueur, on s'apprêtait à constater les dégâts. On pensait déjà à l'enfer du réaménagement de l'espace quand une nuit totale s'est emparée de l'espace. Là, on a vraiment flippé. On s'est dit, bon, ça y est,
c'est la fin du monde. Et 10 secondes plus tard, est revenue la lumière. Et toutes les choses ont repris leur place. Nous n'en croyons pas nos yeux. Nous avions l'impression d'être piégés dans un mauvais rêve. Nous avons alors commencé à vérifier pour voir si c'était réel, si tout était vraiment encore là et à sa place. Je citais le nom ou la description des cadavres et mes collègues se chargeaient de confirmer leur présence. Et c'est alors qu'on a remarqué que tout le monde était là, sauf votre mère. Elle nous a eus. Vous ne pouvez pas imaginer dans quel pétrin elle nous laisse. Elle part sans même passer une soirée avec nous, ici. Je vous le dis, petite fille, un corps qui traverse, qui pénètre dans cette pièce, n'en ressort jamais. Si ce n'est pour aller au cimetière, bien sûr. Je vous jure. On fait tout pour que ce principe soit respecté. C'est la première fois que ce genre de choses nous arrive. La légende de la bouche qui donne et de l'oreille qui reçoit raconte que ce phénomène s'est déjà produit une fois dans une cité pas loin, mais de nos propres yeux, c'est la première fois qu'on voit un tel mystère. C'est pourquoi là, nous sommes en train de fermer. Nous sommes pourtant les premières à le dire. On ne ferme pas une morgue dans une ville comme la nôtre où la mort met les bouchées doubles. Mais là, ce n'est pas possible. Il faut qu'on reprenne en main la situation avant de commencer à travailler. Allez, poussez le portail, dit la femme à ses collègues. Au revoir, petite fille. Il faut qu'on parte. Ce soir, nous allons voir Baron Samedi. C'est lui le gardien de tous les villages de morts dans toutes les villes du monde. Peut-être qu'il saura nous en dire plus. Après avoir consommé, cœur serré, cette histoire, à la sauce étrange, je repars vide. Il n'y aura pas d'enterrement, il n'y aura pas de dernière exposition, ni de dernier regard. Je ferai le deuil de ma mère entre la cause du temps et le silence des murs. Tu seras seul dans la grande nuit. Ça résonne. Te prenant pour moitié, j'investis dans la beauté du ciel. Paquet de lumière qui tranche les saisons pour habiter le temps. Je suis saigné par la jalousie des nuages, jusqu'à perdre le goût du bleu. Mes pupilles sombres, je ne bois plus de café d'ici-bas. Le ciel est un grand café tout bleu où se pend ta chaude métaphore. Ta métaphore si belle a blessé les pages du monde. Les nuages sont jaloux. Par jalousie, les nuages prennent l'habitude de convoquer une cohorte de grains de pluie, jetant de grands trous dans tes pas. Le chant des sirènes donne une courte idée de ta voix. Tu demeures reflet cassé qui tourmente le miroir de la platitude des hommes. Tes yeux sont cathédrales, exaucant le soupir des clairs de lune. Immense éponge buvant tout le pourri du monde pour s'épancher en rayons diamantés. Soldat troué de balles vitales, à descendre les étoiles, je braque tes yeux. Donner langue vivante,
greffé bouche à ses lèvres qui donnent lieu à la pluie, m'étaler dans l'intersection. Paradoxe aucun si du volcan nous trouvons de quoi nous laver. Toute éternité dans ma main, toute eau sur ma gueule, je suis témoin de ta tempête pubienne. Et quand ta musique me déserte, les mots m'enferment, la phrase de ma peau gicle dans l'inachevé, tandis que dehors, des corps anonymes cherchent étreinte à nommer, tandis que dehors, des fracas se frayent en chemin avant la lettre. Moi, je peaufine la prison des mots. J'aimerais m'écouler par-delà mes flots érogènes, m'écartant de moi-même pour mieux gagner les caresses, mais je ne suis bon qu'à frotter. Je ne suis bon qu'à éroder mon château de chair. Je me brûle les mains. Je me brûle les mains. Je voudrais savoir exploser le secret des fleuves devant toutes les soifs de cœur, renoncer aux pétales vierges pour écrire la part humaine et brandir paroles de fleurs, par-delà les mains vermeilles, par-delà le fatum des étals. Si je dis non au relent frais et à l'arôme intact du souffle, c'est que je me prépare en arrachant les fenêtres de mes poumons, gorge serrée pour t'aimer dans les amoncellements de cadavres. Et qui a dit qu'un cadavre n'est que poussière et que le vent de la mort gagne à tous les coups? Si tu meurs un jour, je volerai la vedette aux enfants de rue de ma ville pour te repêcher dans le corps des voitures. Dans la défaite du corps, quelques liquides vainqueurs, nouvel hôte des veines, boire, rendre justice au verre. Quel pourcentage de vie? Des temps gueule de bois, il ne restera de mémoire que récits de cendres. J'écris les bords fêlés, paraphrase la gorge sèche, en attendant de prendre le large et remplir les lignes de soif. Ce que chante l'horizon neuf, c'est l'oiseau fou qui l'attrape. Au bord du rêve marche la rage, plein de masques, façades colorées de lueurs fausses, tant de filets obscurs désireux d'assommer les travailleurs de lumière, tant de fierté à hisser la méchanceté, tant de voix heureuses de bâtir tombent à l'amour, tant de loques se tiennent la main contre les fleurs. Que demeure-t-il de plus triste que des visages conviés au chant de la haine? Pour les chants glauques à bout d'espoir, moi je chante des lots d'auréoles. Je monte sur des blocs de cristal en y traînant des épaves délaissées. S'il faut ouvrir le cri qui tranche, j'irai jusqu'à me détraquer la gorge. S'il faut tailler un bout de tendresse, je pars râper mon être en de fines parcelles. Dodo tipitite. Dodo. Dodo tipitite. Dodo. Dodo moins dit au tipitite. Dodo. Pas bat corps. Si qu'il pas bat, c'est l'État qui prête pour faire motel marché. Si vient nous couper, pas fait gros sang. L'État c'est un génial, il besoin sang pour couler béton la mort. Dodo tipitite. Dodo. Pas craser corps, ou yo payer la police pour ça. Ou mettre dodo, dodo, ti petite. Pas fatigué, ou demain boulot, ça pas approuvé en l'autre maquette. Si m'gen en bolette, m'a pas acheté un rêve pour. Dodo, ti petite, dodo. Dodo, les moments ap vini. La pote pays pour. Les moments ap vini. La pote l'espoir pour. Ou mettre dodo, ti petite.
Des lieux comme ici, aucune idée avant d'avoir fracassé les yeux dans cette collection de terreurs. Je n'en aurais jamais imaginé l'existence ici-bas. Rien ne subsiste quand ton âme toute frêle se heurte contre ce point sauvage, dans cette plaie vive plaquée sur la chair du réel. Quel esprit peste et malin a doigté l'imagination? Qui a creusé la fiction pour finir par créer ce lieu? Le ciel qui le rivalise peut s'octroyer 1000 trophées d'opacité. Imagine, mais oui, imagine que je n'ai pas perçu un brin de soleil, ni un morceau de lune, ni quelques silhouettes d'étoiles depuis mon arrivée ici. Les nuages célèbrent le sommeil et les ténèbres parfois pèsent tellement sur les yeux qu'au final, on devient soi-même un gouffre. Et cette transcendance, je vous jure, ne manque pas d'être insupportable. Tout a commencé par le couteau, ou les ciseaux peut-être, l'âme pour sûr. En tout cas, je me souviens qu'il fallait couper. Il fallait couper quelque chose. Après tout, peut-on autrement, puisque la vie semble être un long tranchant sous la gorge. J'ai accédé à cet espace par la porte d'une grande blessure. Il fallait couper. Certaines parties du corps humain n'y ont pas droit d'entrer. On m'a attrapé à coups de ciseaux. Oui, des ciseaux, si j'essaye de bien ciseler mes souvenirs. Ni machette, ni canif, ni tesson de verre comme ça aurait pu l'être. On m'a attrapé à coups de ciseaux. J'ai fouillé l'horizon des mots, creusé le verbe jusqu'à épuiser ma veine lexicale. J'ai remué les abysses pour revendiquer mon droit d'être comme je l'entends. J'ai convoqué tous les élans possibles pour parer à l'acte, mais ce n'était que vaine besogne. Ici, une phrase qui jure par l'humain est sans doute la prochaine victime d'un coup de fusil. Ici, la parole est pourriture, la langue debout, un champ mal taillé pour la justice. Ici, par les lumières, c'est se laver les mains pour ensuite les essuyer par terre. Voilà, c'est comme ça, un point c'est tout. Pas une virgule de ciel clair pour accueillir ma bouche. Mes mots n'avaient de destin qu'une poubelle au fond perdu. On ne pouvait m'écouter. Mes mots entraient tout droit dans le domaine du vide et les flics. Ces travailleurs infatigables de la chair, ils ont fini par me couper les tresses. Toute gorge dehors, ils riaient et, guidés par leurs mains ténébreuses, les ciseaux dévoraient mes nattes. Taillé par la détresse, je regardais tomber mes cheveux et les flics, eux, ils riaient. Ils riaient à gorge déployée, simulaient de repérer des bêtes étranges et du cannabis là-dedans. Ce n'est pas la première fois que ça arrive dans la ville. Il y a quelques années, Babylone avait mené une campagne anti-dreadlocks. Des policiers cagoulés et ciseaux sous la veste guettaient. De Pétionville à Grand Ravine, de la Grand Rue à Portail-Léogane, ils guettaient nos mèches, je m'en souviens. Que de tresses tombées sous la machine de ce régime. Macoutisme qui ne dit pas son nom, ou est-ce la démocratie qui fait ce plein sang sur nos libertés? Je connais la rose où vit ma mère. Elle porte la robe grise d'un temps clos, dernier seuil ou tombeau. Il y a dans cette zone une chanson perdue qui me porte à célébrer sans cesse un sourire abstrait. On aura beau supplier le vide, il ne fait pas chuter un fardeau. Combien de matins faudra-t-il à nos yeux pour repêcher la beauté? Combien? Vers mes limites grimpent des chaos, je salue les ravages qui me façonnent. L'enfance lâche ses rideaux, j'accède aux cendres. Je connais le sillon pâle, les creux sauvages.
jours stériles aux marches mettantes et leurs rêves tournés en pacotille. Leurs musiques sont des saisons dressées par le fer. Leurs poèmes sont des terres blanches où la poussière dévore tout avenir qui viendrait à se poindre. Il y a ces fêtes qui brûlent sur des vieux réchauds où le charbon de bois fait oublier le ciel noir. Ces espoirs dont la fumée ne sait monter plus loin que des cercueils. Il y a ces matins froissés comme le visage de mon grand-père devant la colline dénudée. Ces chemins blessés de l'école où l'on n'apprend pas à couper le pain d'après le nombre de bouches. Il y a ces rues où, aiguisées par la plus complète obscurité, des ciseaux taillent aux filles des allées toutes droites. Mon cœur en garde l'exacte blessure. Je connais ces 3 jours de juillet à Port-au-Prince où la colère n'a pas attendu le bus pour aller au travail dans la rue. Ces 3 jours de juillet rouge où la faim s'est suicidée dans les supermarchés sans demander permission à un portefeuille, la lumière parfois un pain chaud, la violence, seule boulangerie. Je connais ce vent à peine levé et sitôt triste qui me conte la saline et ses cadavres oubliés. À force d'embrasser cette terre, je suis capable de puer fort, mes aisselles gagnent l'immortalité des charognes. Il y a cette ville où, promu montagne, des débris se disputent l'azur avec des buildings anarchiques. Je te connais, ville mienne, et ton bas-ventre livré au bois de chêne. Grand spectacle qu'il faudrait amener au théâtre, mais il n'y en a pas ici. Je te connais, ville mienne, et ces milliers de camions chargés de milliers de couteaux qui roulent vers la gare de tes entrailles. Il y a cette ville peuplée de trottoirs où des rêves viennent s'éteindre en string. Ces avenues brisées, ces avenues grises comme les immortels fleuves en résidence sur ses joues. Je te connais, ville mienne, et ton parfum, cette levée marine qui porte la mémoire des corps tressés autour de l'au-delà. Je te connais, ville mienne, toi qui as une mairie à toi toute seule, je connais tes effluves. Ils montent de midi à midi me traquer les narines et au détour de chaque rue, je vois tranquille sous un concert de mouches ce qui les fait naître. Je te connais, ville mienne, et je connais ma flamme. Je ne vais pas te la déclarer. Je connais la mort. Elle a le même drapeau que notre quotidien, la même couleur que ce néant dans mes songes. Je connais la mort. Elle travaille à l'hôpital général. Dans la rue, elle délègue ses tâches au casque bleu et emploie la police à accueillir les poings qui persistent à se lever vers la lumière. Je connais la mission des Nations Unies pour la stabilisation en Haïti. Comme toutes les autres missions de ces mêmes nations, unies je ne sais par quelle humanité, c'est un arbre qu'on plante dans une terre pour l'empoisonner. Quand on le coupe, il repousse avec d'autres branches. Je connais les fruits de cet arbre, viol et choléra. Je connais mon nom, ce poème écorché. Il vient de l'eau sale, il vient de la poussière et des égouts, il vient des sueurs de l'ouvrier sans salaire potable. Je connais ces veines étouffées par une moderne déchirure, les murs. Je connais peur, abus et injustice. Ce sont 3 produits de l'usine policière, destinés à ceux qui portent des tresses à Port-au-Prince comme à ceux qui portent à Paris une peau que l'obscur a désignée noire. Je connais ce poème, ma douleur. Il vient des aubes déchirées. Il naît des yeux de Jacques-Stéphane Alexis crevés par Duvalier. Je connais la phrase qui débute par une larme commune et celle qui se termine par un point dans la gueule. Je le connais, ce mot que j'ai du mal à prononcer.
Je connais ces mots. Ils sont là piégés dans cet alphabet entouré de barbelés. Ils respirent mal, ravagés par l'hiver, traversant mon sang face aux rebelles qu'on torpille, sans obstacle dans la foule. Ils sont là écrasés, rassemblés sous des cieux trop rouges qui pèsent trop fort sur ma poitrine. Je connais ces mots que bloque mon mal. Ils se préparent à mourir. Ils vont bientôt mourir. Je connais la grammaire. C'est la faute à l'école. Je connais l'obéissance. Je suis né en la giflant. Je connais la porte. Ma famille m'y a foutu tôt. J'avais tout mon temps pour vieillir. J'ai déchiré le jour vers l'enfance. La colère est sacrée qui soulève ma tête jusqu'à la liberté. Je connais la rage et son épaisseur. Mes veines viennent de ces vastes plaines. Fumée à rebours, l'espoir remue les limites. Dieu silence qui englue l'esprit. Je connais l'envers. Ave rage, glorifier la sève sauvage. Ave bois sec, ma rigueur. Je respire d'un sang plus rouge que l'enfance. Je connais la route et le mégot, l'espace et la blessure lente. Je connais cette terre rocailleuse dont le périmètre s'étend à mon champ. Je demande des roses à la colère, des flammes et des lendemains à jamais tournés vers le printemps. J'ai 24 ans. Mon souffle valse à Port-au-Prince. J'ai refusé la mort. Je refuse les murailles d'ombre autour de mon champ. Ave rêve, ave lumière, ave poésie.